apen ma dihita saluhutna. Selamat Advent. Edeon hamuma debata, puji hamuma guarna, palet des hamuma dala di ibana. Hodo ale Jahoba dihalungut ton rohaku, ale debataku marhapo santu hodo ahu. Di ari sadarion tamahita madok maulade tu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai, na mangaleho partikian dihita marningot ari eds di sadok portibion, toho di apena perjuloon, mulut tapatu pape parningotanon, asal takas do dihita maboto jorbuni AIDS naro marhiti penyebaran virus HIV. Ale Tuhan para siroha nasumurung, saigohi mahami marhite-hite tondim, laho mamboan sondang tongon di minggu Advenon. Di parminggot ta sadarion, tabuan manang ditangyak ta akadongat ta na manaw sahit HIV manang AIDS. Dohot halak naro mangaleho dirina marhobas, laho mangurupi na marsahiti, marjono mahita jalan maruduk ni roh tuadopan debata, ainu ngaro ibana manopot hita, manurirangi mahita taringot tu raja ni hamuliao ni, marede mahita sabuka de nomor 30 ayat sada dohot tolu paruak maharbangani. Marhite-hite gowar ni debata ama, dohot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar ni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Marolopolo maho jalan marasni roho ale borusion, aida ma, naroma ahu maringanan di tongah-tongam ninna Jehovah, haleluya. Haleluya, martangi yang mahita, ali Tuhan debata pargugu na suatu dosan, na tumapalangit dohotano, hinorho ni asiroham do umpay satam itu tahun hurian ay baruon, lehon matu huriam todimi na badiay dohot hamalaon siyan ho, asalam rarat
jala gadda harajaon mu di tonga-tonga ni hamion. Selehon mahiras ni rohat tu naposo makatahon hatam. Asalam dengan huriam marhite siani. Pargugoy mahay manguloy ho di bagasan hapur siyaw na totong. Asamanan hami sat ro di ujungna. Marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mamusalun. Stapuji matu hatta marhite de nomor 580 sada ayat sada sangap di Jahoba. Tangiun hamuma patin ide bata di apen parjoloon imana tersurat di pangukaput tolu ayat 10 saat rodi 10 sada songonom madidok disi edi raudti hodo hata habengeton sianau aupe ramotaku mahodi ari pangujunan nanang ro tuliat purtibion mengunjungi akan mengingani tanoon magira maahuro tiup mana diho unang adong mabuat tu palmi ola nido sahatna atong rak mangidogogo mahita tu adopa ni debata ali Tuhan debata saya pargogoy mahami mangulahon nahobar tu patikmi amin maredehita sebuka di nomor 167 ayat sada 2 dijakon Yesus do perdosa. Nama
Huriani Tuhatta, di bagasan rohan hom tato potin madosata nagudangi tua dopa ni debata, asa tamahita majang lubaga bagana taringo tuasan dosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalan nabonar, hodo Jehovah nagugu jala ulubalang, Jehovah ulubalang dihamusun, namangudion hamisien hamusun do sien nas hasusan, nuaing di apna perdolon roham itu adupamu, mangido asidot holong ni roham, asima roham dihami, tatak maparsorion di bang tsunami, nasetok tong dapat mangalului dalan laho, pamagohon sahit covid 10 siaon, asima roham, nang dihami ala satu tikyon masegudang dope nahona sahit, HIV manang AIDS, ala nii ma dipaingot hari AIDS sedunia 2020 dipatupa ganup ari sada Desember dihirim asa sude ruas nih AKBP marpadan lah manggotapi HIV AIDS sian diri nasa diri keluarga ruas nih huria nang masyarakat pe ganup maruas malion roha jala parbinoto akaise do nahona HIV AIDS jalan rubengan dang makasugohon akadongan nakhona oda di lingkunganna airwas itu hatta donang nasida alani Tuhan tongon di ari panumunomunon homa namadungani hami asarap hay mangaleho roha laho mangurupi nasida pahisato pakobasion dohot mangutapi HIV AIDS. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar patupa mahami gabe pangurupi laho mangotapi HIV AIDS di Portibion. Ali Tuhan debata nabadia jalan nabonar parasi jala pertalup ni roha jalan nabasar doho say marpangulahi maroham midahami dibahini say sama sude dosa nami dang adong nahu pangasahon hami dukun ni asin roham hati goran na pinatupan anak pun nahu pangasahon hami tujulum dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hata baga-baga taringo tuasani dosatta songonod do pakaulang debata di Portibion pola do anak nasa sadai di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana asa hanguluan sa leleng na di ibana hasangapun ma di debata na di ginjang. Amin. Tapuji ma Tuhatta marite de nomor 40 sada ayat 2 paripe ni Tuhatta. So
Tapi kema hatani di bata turpuk ni hari Minggu apa perjoloon iman tersurat di Lukas 12 ayat 35 sahat rodi 40. Sehos ma goting muna jalagala ma palito muna. Jala suman mahamu tujolma na paimai mahon idukna dinaro muli ibana sian parujunan asa mamitor diukap di ibana diharorona manuktuhi. Ngartua ma akka anak somangi nadungo dapoton ni idukna diharoronai nasitong do hatako tuhamu hohoston hamu ma ulosna pajugohonna manasida ibana ma jongjong makubasi nasida. Martua manasida anggosongoni nasida didapot manang naro ibana dipaduah hai borngin manang dipatolu hai borngiton. Alai tadahamu maon awak diboto na puna jabu manang dipukul piga tagamon ro panako dungoma ibana dang luasonna ibana manursari ugasanna. Hamupe gabe hobasma ain naro do anak ni jolmai ditiki naso panagaman muna. Ido sahatna martua do akan tumangihon hatani debata jala nopyopsa amin. Tapuji matu hatta marite de nomor 40 ayat sada do 2 padiri rohamuna. Tahati dakon maha porsiautai songon na tidak kun dongatta sa porsiaon di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai iman tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siaton di perbadia andorang suabubuhan ido tuhatta na tumau na bernit di panghuman ni silatus na may terpajal di hau pinor silang na tua tubuh na toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahunul syamun de bata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosa ni disima ibana pamamula sogot tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot na mate Porseya di ton di perbadia jala arong sada huria na badia huria hatman halak Kristen akka na badia dohot desan ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogot dang ni halak naung mate dohot yang uluan na sora suda amin. Tabi gemah titing ni huriata di bagasa saminggun
Salam. Damang dainang haha angginam pinaribot nani haholongan di bagasan guar di Tuhatta Yesus Kristus tabegema tik-tikta di bagasan saminggon ima di minggu tanggal 20 November 2020 sude parhalado HKBP Lubuk Baja pasahatom maulate tuhamuna akka amanami inanami dohok haanggi pinaribot na romar minggu di bagasas sadarion lumobi matuhamu dongan saha porseaon na ondo pe parjolo sahali romar minggu tuhuriaon na parjolo ima guarni minggutta di minggutta sadarion appen na parjolo topik ni minggu panurirangon taringot tuharoro ni raja ni hamuliaon na paduahon jadwal sektor tu minggu tanggal 20 November 2020 pukul pitu wik sei panas Balai Kolam Sektor 2 Kampung Nanas Muara Takus pukul 9 wik Batam Kota Blok 6 Nagoya Kapling Tamambaloi Kolam Sektor Sada pukul 11 wik Baloi Center Baloi Dipam Batam Center Parserahan Muka Kuning pukul 15 wik Tiban Balai Kolam Sektor 3 Bengkong Indah Bengkong sekitarnya pukul 18 wib ibadah kontemporer napatuluhon pelean namarboho menguduti tikting ni huriatta na di hari minggu na salpu di minggu ta sadarion papungu pelea tujolo dohita tupak tu komite HIV AIDS HKBP tapasaha mai dalata pasangapot tuhani napapaton pelean turesok Batam hari minggu tanggal 6 Desember 2020 papungu pelea tujolo dohita ima tupak tu anggaran HKBP resok Batam tapasaha mai dalata pasangapot tuhani na palimahon audit parhepengon HKBP Lubuk Baja huriata naing patupaon audit parhepengon periode napa 2 tahun 2020 ima si patupaon di hari Rabu tanggal 2 Desember 2020 maringanan di parsermonan mulai pukul sia wib sahat tunasidu peserta ima badan audit HKBP Lubuk Baja bendahara huria parhalado para tahun ni uluhon ni uluatta huriatta ima amang pendeta Belman Huta Hayan MD tatangyak kema tulus ulani mardalan dohok denggan na paonopon pelean bulanan hombar tu hapusan rapat huria naung margati pele tahun gabe pelean bulanan na tapasahat ganuk bulan akka naung pasahat to pelean bulanan na di tahun 2020 saya di pasu-pasu tuhat tamai sikak ini dihita jala di pasu-pasu tuhatta pargunahon niuriatta akka naso pasahaton dope asa tapasaha may andorak sosalpu tahun 2020-on napapituhon Yayasan Valentin HKBP Lubuk Baja sehubungan dengan surat dari Yayasan Valentin HKBP Lubuk Baja telah dibuka pendaftaran peserta didik baru tahun ajaran 2021-2022 di Sekolah Valentin dan adanya diskon khusus
Natal bagi bapak, ibu, orang tua yang mendaftarkan anaknya sampai dengan bulan Desember 2020, serta penerimaan guru baru. Adapun syarat yang sudah ditentukan untuk guru baru adalah sebagai berikut. Naparjolo S1 Pendidikan Sekolah Dasar PGSD, IPS atau Penjas. Napaduahon laki-laki usia maksimal 40 tahun. Napatoluhon mampu bekerja sama dengan tim. Lamaran diantar langsung ke kantor Sekolah Dasar Palentin setiap hari Senin sampai Jumat mulai pukul 8 sampai pukul 12 WIB. Kontak person Ibu Hasyana, nomor handphone 0853 7532 2855. Napa waluhon dak danak na sorang. Di bahasa-bahasa hotu hatta dosa danak boru tu keluarga Dr. JP Saing Inang Dr. MNO Boru Sibarani na di hari Senin tanggal 8 Agustus 2020 na salpu. Alamat nasida Perumahan Puri Kasablanka Bolok A nomor 30 Wik Baloi Center. Ruas Napinda mulai minggu sadarion tanggal 20 November 2020 keluarga Rudi Anto Sihahaan Inang Rita Lute Boru Tambunan Dohot anak nasida Renata Valencia Boru Sihaan, alamat Perumahan Genta 1 Bolok Q nomor 3 Batu Haji Wik Batam Center, pindah tu HKBP Maranaim Resop Mahanaim. Napasapuluhon sumbangan. Napasahaton bunga altar di bagasan Minggon Imasian Mario Siagian Wik Batam Center Mauliate Ma Dinasida. Napasapuluh sadahon asa tabuama di bagasa tangyakta saluhukna ima ruas nihuriatta na di bagasa parsahitan ima na parjolo Alfredo Sitepanus Panjaitan dirawat di rumah na paduahon Nyonya si Hombing Boru Nababan dirawat di rumah Nyonya si Rai Boru Napitupulu Wik Bengkong sekitar berobat di Jakarta. Napapaton Nyonya si Tua Ade Lubis Boru Siagian Wik Muara Takus dirawat di rumah sakit Batam Kota. Napalimahon G. Aritonang Ama Wik Tiban dirawat di rumah sakit Awal Bros. Napawanopon H. Boru Simanung Kalit Ina Wik Tiban dirawat di rumah sakit Awal Bros. Napapituhon M. Togatorop Ama Wik Baloi Dipam dirawat di rumah sakit Embung Patima. Napa waluhon Nyonya almarhum Sintua J. Pasaribu Inang Boru Silalahi Wik Baloi Center dirawat di Galang. Napa siahon Ephraim Pasaribu Ama Wik Nagoya dirawat di rumah. Napa sapuluhon Nyonya Ephraim Pasaribu Boru Silalahi Ina Wik Nagoya dirawat di rumah. Napa 10 sadahon Johannes Pasaribu Naposo Wik Baloi Center dirawat di rumah sakit BP Batam. Napa 10 duahon Esna Pitupulu Boru Simanjunta dirawat di rumah sakit Elizabeth Batam Kota. Nasa 10 toluhon Nyonya Sintua HS Panggabean Inang Boru Lumban Tobing Wik Batam Center dirawat di rumah. Napa 10 duahon dihita salukna ruas nihurian itu hatta selamat ulang tahun kelahiran dohop pernikahan ma mulai di tanggal 20 November satu tanggal 5 Desember 2020. Napa 10 toluhon warta keuangan. Saldo akhir
tanggal 28 November 2020 godangna 762.265.143 rupiah. Songoni majolo tik-tik tadi bagasat saminggon tuhat tama nama masu-masu ita saduk nama oleh tema. Tapuji matuhattah mari tede 450 ayat sada do udukna sada guar nang muli laos tapai puma pelian kantong A kantong B. Sada warna muli sian
Yang Mahita. Holan sasada goar munau muli idole Tuhan, nahupa puji-puji hami sahatro di bagasan partikianon, jala saliling di luas sohami mangulu, di tonga-tonga ni portibion, laho mamasumasu, madongani dohot margugui ho kami saluhutna. Mengadopi ragam niakana masa di tonga-tonga ni ngulu nami. Laos songoni Tuhan, gabe apul-apul, di bagasan rohani akka namarukil. Asa palua mahami ale Tuhan, sian nasa ragam ni hagogotan. Alani marhite hatam di bagasan tikion nanaing marsaringar. Partodi mahami saluhutna, asa anggiat tau hami Tuhan, manomunomu, majakon harorom, napadua halihon, manopot portibion. Marhite-hite goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, jalo matangi yang nami. Amen. Hatani debatadi hita nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion Minggu Adpen naparjolo. Ima natar surat di Pesalmen biddu 24 mamuka sian ayat pitu sahat rodi ayat 10. Songonom mahatana didok. Raja ni hamuliaon, patugijang ma tohang muna hamu ale akka harbangan, patugijang ma hamu ale akka pitu sian narobi, asabongot raja ni hamuliaon. Ise ulaning raja ni hamuliaoni, ima Jahoba nagogo jala ulubalang, Jahoba ulubalang di hamusuon. Patugid jang ma tohang muna, hamu ale akka harbangan, jala patugid jang ma hamu, ale akka pitu sian narobi, asabongot raja ni hamuliaoni. Ise ulaning ibana, raja ni hamuliaoni, ima Jahoba Sebaut, ibana do raja ni hamuliaoni, Selah. Ido sahatna. Dihamuna kamanami inanami ruas ni huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Menurut kalender gerejawi, sadarion masuk mahita tu tau baru parhuriaon. Tongon di minggu Adpen naparjolo, jala adorang so masuk kita tu parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus manang nadigoari Natal, adong 4 minggu naikon sibolusota Adpen namangodolhon molo huida di almanak ni huriata na 4 minggui na 4 minggu Adpen. Di minggu Adpen na parjolo diarahon manang diodol hoddo bohado sikapta laho paimahon dohot manomunomu haroro ni Kristus napadua halihon tutonga-tonga ni portibion laho paluaho jolma sia dosa. Ima minggu tanwaing Adpen na parjolo. Jala di Adpen na padua hon mangodol hon taringot tu hamubaon. Ima di hari minggu naneng ro. Jala di Adpen na patoluhon manogihon laho parade dalan taringot tu harorona.
Jala dia penna paupaton mangarahon tuhita laho menyongsong menyambut manomunomu ima hatutubuni Yesus. Jala molo didok minggu Advent akamanginang diguari doi songon minggu panomunomuon manang pangaradeo dihita. Alani adong dua hal. Di minggu panomunomuon, di minggu pangaradeo dihita di bagasan tikion adong dua hal si idauta. Na parjolo isedo natatomutomui. Molo didok nak kaning minggu panomunomuon, minggu pangaradeon isedo natatomutomui. Na parjolo taida di si ima parningotan di ari hatutubu ni Yesus si palua natapes tahun ganup tanggal 25 setiap tahunna. Tanggal 25 Desember. Ima na parjolo. Naikon si tomutomota. Napadua hon haroro ni Kristus napadua halihon manopot portibion. Molo turpuhon madok di ayat 8 natatomutomui ima sahalak raja namar mulia. Nadiguari Jehovah Sebaut nagugo jala ulubalang namanoppa portibion dohot sude pangisina. Ima nanaing tatomutomu. Ahado jala pohado pangaradeon. Dia do naikon sipatu paota laho manomunomu nanaing roi omma naikon rikot si idota ahado sipatu paon bohado carata manomunomu bohado bahenota pangaradiota laho manomunomu ibana nanaing roi somalna kamanginang molo Jupang manang molo pajupang manang molo nanaing pajupang dohot sasahalak na pinarsangapan manang nahinormatan say somal do taparade tikita taparade rohatta dohot pikiratta patupahon akana dumenggan dipersiapatta jauh sebelum hari naung ditotuhon say somal do taparade dia makana dumenggan laho menyambut tamu laho menyambut akana pinarsangapani songon hataridaan ni penghormatata tu nata parsangapi. Songot tada penghormatata. Jala pangaradeunia kamanginang dada holan jolma parduru taparade isarani pahyata manang si panganon dohot akalan na asing. Dada holan disi alai dohot do jolma parbagasan ima suasana hati ay marhite gerakan tubuh boydo tarida marsitutu do sasahalak jolmay laho menyambut manomunomu manang alani nasotarjua do ibana majakon paradehon manomunomu las dorohana manang nadang alani ko dipersiapkan do suasana hatina laho menyambut laho manomunomu haroro ni Kristus napa dua halihon marhite turpuhon. Di Psalmen 24 ayat 7 sahatro di ayat 10 aha masih para diota. Dia manaikon sipatu pauta. Didok di siak kamang ima roha asa Tuhamu baon. Di tonga-tonga ni pangalaho, di tonga-tonga ni parange, songon akahalak na porsea, jala songon akahalak na maratpen. Dada si panganon, dada pahean, dada gaba-gaba, manang pohon terang, alay rohat taido narumikot jumolo, ikot taparade, laho manomunomu haroro ni Kristusi. Alani dipuka do turpuhon marhite padohan, patugidjang ma, tohang muna hamu ale akaharbangan patugidjang mahamu ale akapitu siam narobi asabongot raja ni hamuliaon
Molo tabereng turpuhon akamanginang pola do 2 hali di suara honon di tonga-tonga ni turpuhon. Holan 4 ayat do turpuhon alai ido hatana mula-hula. Hol 2 hali do di suara hon di tonga-tonga ni turpuhon 5 ayat siai muse namangodol hon ikon adong persitutuon jala ikon hobas rade laho manomu-nomu haroro ni Tuhani. Alani molo taida konteks ni turpuhon akamanginang di Psalmen 24 ayat 7 sahatro di ayat 10 ala naing bongot ma poti parpadana ni tu udung-udung ni Jehovah. Ala naing bongot, ala naing sahat nama poti parpadanan. Tu bagasan udung-udung ni Jehovah songot tanda kehadiran ni debata di tonga-tonga ni 12 suku marga ni Israel. Ala naing bongot ma. Alani ditogihon parpesalme do ima si Daud manang si David akan naporsiai asa marolopolop asa marlas ni roha. Jala dipalu ma akka alat musik laos ditomu-tomu ma barisan prosesi manang arak-arakani nama buan poti parpadanani marhite edde maredde manasida patuduhon hamonangan maredde nasida patuduhon las ni rohana. Molo didok tohang muna gerbang manang pintu gerbang ninna di bagasan turpuhon. Molo di zaman kuno gerbang itu adalah gerbang yang harus diangkat dengan menarik tali gerbang dan biasanya itu dibantu dengan beban yang akan membantu para penjaga gerbang. Artina kamanginang berbeda do pintu gerbang na nidok na di bagasan turpuhon sian pintu gerbang na heataida manang pintu gerbang ni alaman ni Jabutta berbeda. Alani nunga ikon adong rade jolma laho mabuka pintu gerbang ini na. Nunga ikon adong rade jolma disi asabui terangkat tugijang molodung diangkat pintu gerbangi sahat tugijang manang sahat tu ujung na ikon adong do jolma disi na pay may mahon. Jala diurubi mamarhite alat berat songon natatadda nuaing. Lapatan na disi nanaing dohonon na kamanginang untuk menyambut Allah, untuk menyambut Kristus yang akan datang kedua kalinya. Mari lihat dia yang datang. Idama isenaroi. Didok di ayat sada sahat rodi ayat 2 imay bana nanaing roy. Tadama lihatlah dia yang datang isedonaroi sasitongna. Molo di konteks ini turpuhon ima akahalak namar porangi ima nanaing roh ima nanaing masuk alai nanaing dohonon di parpesalmen untuk menyambut Allah. Mari kita lihat dengan kemuliaannya melalui penciptaannya sahatu haradionna palua jolma sian pardosaon ima tabereng. Jadi membuka gerbang itu artinya membuka kehidupan kita, manatap tu banua gijang, tu si palua ni hajol maun, idama. Jala ima dalata dihamunak kamanginang dinamak kangoluhon akpen parade roha laho manatap tu banua gijang, tu debata, tu Tuhani. Nagabe si palua, muliakan dia di dalam kehidupan kita. Jakon may bana. Ay marhuaso nagugu ulu balang do ibana ninna. Tajakon may bana. Nang pe ikon tuhukot ta akana maol di bagasan ngoluta. Nang pe ikon tuhukot ta kanaborat di tonga-tonga ni parngoluta. Lumobia kamanginang ditikitan waeng. Di nata adopi wabah
pandemi COVID-10 sia nagodang mabuan kekhawatiran, ketakutan di tonga-tonga ni hajol maun di seluruh Portibion. Nagodang mabuan kekhawatiran di tonga-tonga ni ngolutta taringo tu perekonomian di keluarga. Nagodang mabuan manang menghambat persiajaran di persikolahan tuak kayanakon. Pola dosa tu nagodang nuaing akka persikola nagabe pojok pikiranna ala godang ni akka tugas ulaon melalui daring. Pola do na ikodohot na kanatoras marsikola madongani akka yanakonna hinorhon ni akibat pandemi COVID-10 sia naso marhaujungan sahat rodi bagasan tikyon. Marukil do hita nuaing memikirkan keselamatan ni hita, memikirkan keselamatan ni akajolma sian virus COVID-10 sia. Wado bahenot tamarlas ni roha, wado bahenot talaho manomunomu di situasi nasi songonon, imara nagabi sukun-sukun di tonga-tonga ni ngulutta. Molosomal na di minggu Advent nunga mulai adonga kepersiapan-persiapan natapatupa. Laho menyambut menyongsong hari Natal dohot akalan na asing. Alain waingon mungkin berbeda. Sikola minggu akka ang ginami sikola minggu ikomar Natal mai di Jabuna masing-masing. Perwakilan ma setiap pos naikon bahenon na sianan langsung sian bagas joroon. Jala mungkin pe hitak kamanginang ikon tabba waktu masuk ibadah. Boydo aturan na sehali di tahun nasalpu, boydo igabe 2 hali. Aturat 3 hali di tahun nasalpu manang na 2 hali, boydo igabe tabba. Hinorhon ni namasa nata adopi di tonga-tonga ni Portibion. Ala di buhado bahenotta mga dopi i. So dia do bahenotta parade rohatta manomunomu harorona. Didok marhite turpuhon patukijang ma tohang muna tegakkanlah. Padirgak masih majujungmu. Ukap maroham majakon ibana parade dirim. Asa dipasohot akahamoloni. Sian ngolutta, sian Portibion. Asa marhamonanga kita. Ay boydo terhicu, boydo tertutup, terkunci rohatta alani akasi taunoni. Gabe maul hita laho manomunomu ibana. Maul hita mabuka rohatta, tarabat rohattaon laho manomunomu haroroni Tuhani. Ujungna alani arsaki, gabe tuguma padelean. Roma sahit losok ma nang rohatta dihamunak kamanginang jalalam daw mahita sian adopan ni debata alani kamang dihita saluhutna martangiang mahita di bagasan rohatta talopit tangata asa dipasohot dipargogoi hita mangadopi akkana maul di tonga-tonga ni ngolut taon unang paluas unang tapaluas hamoloni mabahen gabelupa hita tu debata nanidokna di bagasan turpuhi nagogo ulubalang gabetay hutton akka hasomalan ni Portibion epistel tamadok na kaning say hohosma gotting muna jala galakma palito muna imanaykon taparari hohosma gotting muna galak ma palito muna. Di ayat 4 didok diturpuhon halak partangan na lidang na yasroha naso mangihuton naso hasea naso olo mangaci akahalak si songonomma na jadi nakok didolok ni Jehovah naboy jongjong sogot di hajongjongon ni habadionna akahalak si songonomma naikon manomunomu haroro ni Kristus napa 2 halihon alani tapahot hapor seota dohot pakirimota tutuhani
Na mangihut daidak kamanginang boydo tertutup rohatta, terkuci rohattaon alani gijang ni roha. Jala om maninnak kamanginang sahit naubalga, na mga bati hita lahomernida akka pabahenan ni debata. Omma na mga bathita lahomernida haroro ni Tuhani jala akka halak sigijang roha say madabudoi tu pangujunan. Alani dang adong labanan ninna gijang roha. Alani serep marohatta. Tapauduk manang uduk ma rohatta diadopan ni debata. Manomunomu raja hamuliaoni imamuse naikon si paradiutta. Alani makamanginang siap siagalah. Manang sadi hari pe harorona rade mahita mabuka pitui laho majakon ibana masuk tu bagasan rohatta asa ibana maringan manguluhon mangarajai ngolutta unang lalap be berpangku tangan unang lalap be marnida akka hamaulon unang say lalap pita manulikiti sari hari do na masaun berlalu di tonga-tonga ni ngolutta gabe lupa hita pasahatto dirita tutuhani alani akka manginang sotung gabe lalap pita di tonga-tonga ni portibion alani haulionna sotung gabe lalap pita di tonga-tonga ni portibion alani akka haulion na pinatongon ni portibion di tonga-tonga ni ngolutta asa unang gabe tading hita moloroi bana asa dapot na hita di bagasan kesiap siagaan gabe dohot mahita masuk tu harajaon na tu haluaon tu keselamatan na pinarade ni debata di tonga-tonga ni ngolutta. Selamat Advent manomunomu parade diri di haroro ni Kristus na padua halihon. Amen martangyang mahita. Mauliate madihuali Tuhan nami. Molo di palwaso hami di bagasam tikion. Tumangihon hatam di bagasan ngolu nami. Napaingotok kami Tuhan laho parade diri. Manomunomu harorom manopot portibion. Marhite roha na ukap. Jala marhaserepok kami Tuhan. Puhut mangolu di bagasan habadiaon. Hasitongan. Laho majakoko di tonga ni ngolu nami. Ato ngajari hami mamakkitik kinami na pinasahatmu di bagasan ngolu namion ale Tuhan. Asa huboto hami patupahon akan nadumenggan na pinangido ni roham di bagasan ngolu namion. Asa bongot to ale Tuhan tu bagasan rohanami nalaho margogoy hok kami patupahon akasalukutna. Lumobi margogoy hok kami mangadu piragam niak kahamaolon. Dinatongon portibion ale Tuhan mangadupi wabah pandemi COVID-10 sia. Naso marhaujungan. Godang Tuhan nak karuas ni huriam na terpapar. Na peak nuaing di rumah sakit. Dohot di masa-masa pemulihan nasida. Ditongani bagasna asiroham ale Tuhan nami urupi mahami pargogoy hami Tuhan jalalehon di hami nang hahipason tujoloan ni ari asa marhitei ale Tuhan boy hami muse lamdumenggan laho majaga pamatang nami asa unang songgop sahit sorimago naronwaing tongon di tonga-tonga ni portibion pasu-pasu nang akka paramedis na mangula di tonga-tonga ni kesehatan asa toktong ale Tuhan di bagasan hahipasod duhot gogo na siya ko jagaw munasida
Gaboy-boy Tuhan jupang solusi manang naboy pagohon virus siya tonga-tonga ni Portibion. Asa boy sumuang muselas ni rohanami. Boy hami mangulak ka ulaon nami. Lumobi Tuhan, boy hami rap marsaor. Dohot akka dongan nami sa hapor seao di tonga ni bagas joromon. Na sopola memilah-milah akka partikian. Atong ale Tuhan, dinamarningot hami nang di akka dongan nami. Nahona virus HIV AIDS. Asa toktong ale Tuhan urupammu na sida jala parguguammu. Asa majaga habadiaon ni pamatangna. Ala takas huboto kami Tuhan, pamatang namion, jorom na badia doi. Atong Tuhan pasu-pasu maak kasi pangano dohot ubat. Songoni Tuhan nang akka naniula nami pe. Asa toktong boy Tuhan, marlas ni roha hami jala marhamalumon sa luhut akka ruas ni huriam. Nang akka dongan nami siyan parsahiton, nang akka parukilon na pe. Upasahat kami madiri nami tuhuale Tuhan di bagasan tikyon. Rapdohot akka pagkobasyon na naing si pamasaon nami di tonga-tonga ni huriam. Marhite-hite goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Taparade ma eddetta, siya nomor 45 ya sada dohot udutna, laos tapasahat ma peliata. Thank you.
ma peliata tua dopan di debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhaseang hami pelianon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bata amanami para siroha. Hasangapon hamuliaon dohot puji-pujian madihoro di saliling nilelengna. Mauliate marohanami diho. Ala niasi ni roham dohot holong ni roham. Ay disuruh hodo anakmu nasasadai. Asa malua na ginonggomammu siad dosa nabe. Namarlas ni roha dohami nuaing di bagasan haserepon ni roha. Marningot haroro ni anakmu, dohot hapapatarna tuliat portibion. Ale Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata na mangului. Pinuji maho, ala niasi ni roham, ala di patutoruho dirim, gabe saur ho tuhami jolma nalea. Asa malua akkana pinilit musian dosa nabe. Marlas ni roha dohami nuaing, jala mauliate rohanami, marningot harorom mangibati hami. Say topot mahuriam, jala pature mai bahen inganammu. Bongoti marohanami, parbadiai jala patiur masaluhut nai. Marhite-hite sodang ni barita nauli. Asa hobas hami paimahon, ari harorom nasangapi. Say pasu-pasu ma namanggonggom hami. Dohot saluhut raja ni halak Kristen. Say sodangi jala pasu-pasu ma saluhut padita. Guru, situa, evangelis dohot akkana paturehon na marsahit. Asa margogo nasida mangaramoti huriam. Say sungguli mahami tuhamu baon ni roha na tutu. Apuli ma akkana marsak. Urupi manatar gogot dohot na marsahit. Say patiur malakka ni nalahomate. Asa torang rohana manopot hasonangani. Say topot madongan nami na dihahulomon. Pabicar mabarita nauli tunasida. Asa lam tabba akkana porsea. Dohot na pasangapon ho di ari harorom na sangapi. Amen alea manami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togi hontu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasaurkon madamena tutod dittabe. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Shalom.